mulai cek ya wes ini dulur. Dan sudah selesai untuk loading dari Hapro dan penataan dari subwoofer. Dan di sini pun juga ada Blisat audio ya. Sudah mulai loading ini. Yang tadi masih cari tempat yang nyaman ya buat menata subwoofer atau memasang. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dulur-dulur horor dimanapun berada. Kembali lagi bersama admin di channel Nur ID. Dan untuk malam ini admin berada di kota Blitar ya. Nah, di sini sudah ada truk brewok yang menuju ke belakang. Sepertinya akan memasang subwoofer ya. Untuk subwoofernya berada di truk warna putih itu. Dan untuk malam ini suasana semua pada loading ya dulu. Untuk sound system di depan juga sudah ada satu sound system lagi itu. Sepertinya sudah mulai setting lighting ya itu. Untuk sound system yang di depan itu ada Guntur Buana dulur ya. Nah ini untuk Blisat lagi loading ya. Dan ini ada satu sound system lagi nyeting lampu. Oke dulur, untuk Nanda juga sudah nyampe ini ya. Terus saja mungkin mau di loading sebelah sana ya. Langsung saja kita coba ikutin. Nah ini untuk terkecilnya sudah mulai berdatangan untuk semua sound system ya. Bawa sepeda? Bawa sepeda? Iya lah, masa tak kayak Masih dulu, aku tak. Oh, aku langsung ke sono. Oke, bola untuk di depan saya ini juga sudah ada satu sound system lagi ya. Sepertinya ini Hapro audio. Oh, sudah mulai cek ya wes ini dulur. Dan sudah selesai untuk loading dari Hapro audio. Untuk Hapro ini bawa subwoofer berapa? Ada 1, 2, 3, 4, ada 12 subwoofer. Oke, langsung saja kita coba menuju ke arah sound system yang sebelah sana ya dulur. Oke, untuk Nanda di sini juga mulai mencari posisi untuk melanjutkan penataan dari subwoofer. Dan di sini pun juga ada Blisat audio ya. Nah, ini untuk Blisat juga sudah mulai loading, pasang-pasang subwoofer juga tuh. Masih baru dapat 2 ke atas, 3 ke samping untuk Blisat audio. Langsung saja kita coba sepil ke depan ya, ada sound system apa saja. Nanda ngosek dulur. Untuk truknya ganti ini ya. Langsung kita sepil ke depan dulu.
Nah, ini nuansa sangat ramai dulur ya. Di sini juga ada sound system lagi. Di daerah Brewo Audio juga sudah mulai loading ini. Yang tadi masih cari tempat yang nyaman ya buat menata subwoofer atau memasang subwoofernya. Loading subwoofer. Oke Bolo, dan malam ini sudah selesai ya untuk pemasangan subwoofer dari Brewo Audio. Sepertinya ini ada 12 subwoofer kolaborasi antara Bregus sama Kubre ya. Yang di tengah itu ada Kubre, yang di pinggir-pinggir itu ada Bregus. Dan malam ini juga pasang rudal ya untuk Brewo Audio. Rudalnya berada di tengah, dan untuk linringnya juga sudah ready. Tampaknya langsung gercep mulai pasang racing ini. Juga mau pasang-pasang lighting. Mungkin biar cepat selesai untuk pemasangan, nggak nunggu sampai besok siang. Karena kalau pemasangan siang itu otomatis panas ya, telur. Jadi semua untuk subwoofer sama sound lain itu dipasang pada malam hari ini. Tadi di arah sana itu juga ada bisat ya. Langsung saja kita coba untuk bisat sudah selesai apa belum. Juga ada nanda ya. Terus untuk aeromik di sebelah mana ya telur ini? Ya, langsung gercep juga ya. Ini untuk nanda audio. Langsung melanjutkan penataan dari subwoofer atau linring yang ini, yang bawah ini. Dan untuk penataan dari nanda audio ini seperti biasa ya, untuk subwoofernya naik 6, bergeser ke samping 2, jadi 12. 6 ke atas, 2 ke samping untuk nanda Jember ini. Penampakan dari depan sangat glowing untuk nanda telur ya. Epok GLA.